Järgmises ülesandes on meil ühe kooli 9. klassi lõpetajate matemaatika eksami tulemused juba kirjas, nii et näete, meil on seisab alles eksam ees, aga neil juba tehtud. Nüüd teada on, et eksami sooritas 68 õpilast ja tulemused on siin tulpdiagrammil kirjas. Aga nüüd natukene on selle diagrammiga probleeme, vaadake, hinde 4 koht on tühi. Ja meie ülesande juures ongi esimene küsimus, et mitu õpilas sai hindeks 4. Loomulikult sellele küsimusele ma arvan, et kõik me oskame vastata, kuna 68 õpilast üldse eksami tegi, siis me näeme hinne 1, 6 õpilast, hinne 2, 17 õpilast, hinne 3, 25 õpilast, 4 saajate hulk on teadmata, see ongi meie ülesanne, ja hinde 5 sai 7 õpilast. Et nüüd tekib siis üha küsimus, et missuguse tehtega me saame teada siis hinde 4 saajate arvu. Loodetavasti tahate te mulle öelda, et selleks tuleb siis 68 lahutada 6, 17, 25 ja 7. Me võime selle lahutamise tehte teha peast, aga te võite ju igaks juhuks ka taskuarvuti appi võtta, nii et näete, kavalam on muidugi teha niivis, et need arvud enne kokku liita, näete, 6 ja 17, 23, siit saame juba 48 ja 48 paneme siis veel siit 7 juurde, kokku on 55 ja 68 lahutame 55 on tulemuseks 13, nii et näete, 13 õpilast valid siis need, kes said sellel eksamil hindeks 4. Nii et 4 saajate hulk. Ja loomulikult eksami töös panete siis tehte kirjaga siia ette, kirjutate siis selgitava lause, et õpetaja saaks aru, mida te siis siin mõtlete. Niivisi näete, kui suur osa õpilastest sai vähemalt rahuldava. Vähemalt rahuldav. Mida see tähendab? See tähendab nüüd seda, et arvesse lähevad siis praegusel juhul kõik need tulemused, kus on siis hinne 3, hinne 4 või hinne 5. Vähemalt rahuldav. Kui oleks öeldud, et kui suur osa õpilased said hindeks rahuldava, siis on jutt ainult nendest 25 kangelasest, kes said siis hinde 3. Praegusel juhul vähemalt 3 tähendab seda, et võtame arvesse siis 25, siit me saame siis 13. Seda tulpa me siin joonestama ei hakka, sellepärast, et kusagil pole meil seda öeldud siin, et me ei pea seda tegema. Aga kes tahab, loomulikult võib seda ka teha. Ja näete, nii et 25, 13 ja 7. Liidame kokku. 25 plus 13 plus 7. 13 ja 7 kokku liites on 20, kokku saame siis 45. 45 õpilast on siis. Ja kui küsitakse, et kui suur osa, ära küsitakse osa, näete, siis järelikult 45 68 ongi meie vastus. Nii et kui te annate sellise vastuse, et 9. klassi lõpetajatest 45 68 sai hindeks vähemalt rahuldava, siis on teie vastus täiesti korrektne. Kui te tahate anda selle vastuseni protsentides, siis loomulikult 45 jagate 68 ja korrutate 100%. Nii et sel juhul tuleb siis vastus protsentides. Ja kui te selle arvutuse teete, siis te saate 66,2% ligikaudu. See on aga siin täpne vastus. Nii et täpne vastus on loomulikult parem, sellega saab ju hiljem ka siis opereerida. Ligikaudne vastus on natuke sandim selles mõttes, et kui meil on väga palju ligikaudseid tulemusi, siis võib lõpuks viga minna väga suureks. Nii et näete, me oleme selle punkti teinud.
Mitu protsenti õpilastes peab eksami uuesti tegema? Järelikult meie käes küsitakse nüüd siis seda, mitu protsenti on neid õpilasi, kes said hindeks ühe või kahe. Neid õpilasi on meil kokku näete 6 ja 17 kokku liites 23. Järelikult meie käes küsitakse kõigepealt siis mitu protsenti see 23 moodustab 68. Missuguse täpsusega me nüüd vastuse annan? Me võime anda siin kümnendiku täpsusega, võime anda sajandiku täpsusega täpselt nii nagu me ise soovime. Ja näete, kui tahetakse teada, mitu protsenti moodustab üks arv teisest, siis me teeme sellise tehte. 23 jagame 68 ja korrutame 100%. Me ei saa siin täpselt vastust, nii et näete, paneme siis ligikaudse võrdluse märgi. Ja jätame seekord siis siin ühe koha peale koma, ehk anname vastuse siis kümnendiku täpsusega. Ja kümnendiku täpsusega tuleb meie vastus 33,8%. Nii et pisut enam kui kolmandik selle kooli 9. klassi lõpetajatest läheb teisele katsele, ei saanud esimese korraga eksamit tehtud. Kükametsa kooli juhtkonnal aga selline pilt, mis siin eksamil tekis, ei meeldi ja nad peavad haridusametile esitama aruande, kuidas siis 9. klassi lõpetajatel eksamid läksid ning tulp diagrammi asemel tahavad nad nüüd teha sektor diagrammi ja meie peame siis koos teiega nüüd siin abiks olema. Vaatame korraks seda eelmist diagrammi, mis meil siin tekis. Näete, see diagramm oli meil selline. Meil on siia tehtud ka nüüd neljade tulp, 13 õpilast oli siin. Ja kuidas ikka nüüd näidata, et näete, ühe ja kahe saanud õpilaste arv on nii suur ja kõige rohkem on siis kolme saanud õpilasi ja näete, nelja ja viie puhul jällegi on langus. Et kuidagi üritaks nüüd natukene seda pilti siis leevendada ja teeme siis sektor diagrammi. Vaatame, kas meil õnnestub. Kõigepealt peame me arvutama siis suhtelise sageduse, sest et sektor diagrammi puhul on vaja meil välja arvutada ju sektori nurk. Tuletame meelde, mis asi on suhteline sagedus. Suhtelise sageduse saamiseks teeme me siis niivisi, näete, et absoluutse sageduse, siis hinde üks saajad oli meil 6 tükki, me jagame 68. Nii et näete, hinne 1 on meil 6, 68 tikku. Siin saab taandada. Loomulikult mõlemad arvud jaguvad kahega. Tuleb siis 3, 34 tikku. Hinde 2 saajate osakaal. Näete, neid on 17 tükki. See on absoluutarv. 17, 68 tikku. Ja ka siin saame taandada. Siin tuleb meil täpselt 1 neljandik. Hinde 3 saanud õpilased. Neid on 25, nii et 25, 68 tikku. Siin taandada ei õnnestu. Ning hinde 2 saanud. Vabandust, hinde 2 juba oli juba olemas. Hinde 4 saanud. Õpilaste arv. Hinde 4 õpilaste arv on 13, nii et tuleb siis 13 68 tikku. Ja lõpuks siis need, kes said hindeks 5 saanud õpilaste arv on 7, nii et siis 7 68 tikku. Ja meil ongi siis suhteline sagedus käes. Aga suhteline sagedus antakse tihti protsentides. Sellepärast, et vaadake, kellel meeldib opereerida sellise arvuga nagu 3/34. 1/4 loomulikult kõik saavad aru, et see ongi 1/4 ehk siis 25%, aga 25/68 täpselt samamoodi üsna raske aru saada, mis siin tegelikult siis on
13 kuuekümnekaheksandikku ja 7 kuuekümnekaheksandikku. Ja nüüd me arvutame siis välja, et kui mitu protsenti siis näete kogu selle õpilaste hulgas, siis said hinde 1 ehk 6 õpilast. Mitu protsenti moodustab 6 68-st ja teeme nüüd siis arvutused. 6 jagame 68-ga ja korrutame 100%-ga. Sama teeme siis siin, 17, jagame 68-ga, korrutame 100%-ga, 25, jagame 68-ga, korrutame 100%-ga, 13, jagame 68, korrutame 100%-ga, ning 7, jagame 68-ga ja korrutame 100%-ga. Need arvutused loomulikult te võite igaks ise läbi teha, aga me saame kohe vaadata, meil on need arvutused juba siin tehtud ja näete, meie saime siis sellise tulemuse, ent hinde 1 sai siis 8,8% õpilastest, hinde 2 25%, see oligi see 1 neljandik, millest enne juttu oli, hinde 3 saanute hulk on siis protsentides siin, hinde 4 saanud õpilased ja hinde 5 saanud õpilased. Kui me need suhtelise sageduse protsentides oleme leidnud, siis tasub alati üle kontrollida, et kas meil tuleb ka siis kokku 100%. Ja siin ma pean nüüd ütlema paari asja. Juhul kui te saate näiteks 99,9% või saate tulemuseks 100,1%, siis sellest ei tasu paanikasse sattuda. See kõik on täiesti normaalne. Nimelt, vaadake, need tulemused, mis on meil siin suhtelise sageduse tulbas, on tegelikult saadud ümardamise teel. Ja mõnikord võib juhtuda, et ümardame üles poole, lihtsalt ümardamise reeglit kasutades. Ja tänu sellele võib tekida siis väike vahe, nii et ei pea tulema alati siis 100,0, aga meil ta siin praegu hetkel tuli. Nii et te võite ka üle kontrollida, näete, vaatame lõpunumbreid, 3-1 on 4, 8-12 ja 8 juurde 20, nii et lõpab tõesti nulliga, nii et näete, mingid tulemuste võltsimist meil siin ei ole. Ja nüüd on meil tarvis siis välja arvutada sektor diagrammi tegemiseks siis sektori nurk. See tähendab seda, et kui suur on siis nurk keskpunktist joonestatud kahe raadiuse vahel. Kuna näete, suhteline sagedus on 8,8%, 25% ja edasi, siis järelikult see nurk peab olema siis täispöördest täpselt nii palju siis näete 8,8%. Järelikult selle nurga arvutamiseks me teeme siis nii, et me teeme tehte 0,088, see on siis 8,8% kirja pandud. 10 murruna ja korrutame 360 graadiga. Siin 25% tähendab 0,25. Korrutame 360 graadiga. Nüüd 0,368. Korrutame 360 graadiga. 0,191, korrutame 360 graadiga. Ning lõpuks siis 0,103, korrutame 360 graadiga. Nüüd loomulikult tekib kohe küsimus, et missuguse täpsusega me nurgad anname. Vaadake, kui me hakkame sektor diagrammi joonestama, siis selle plasmas tükiga, ehk mida nimetatakse ka malliks siis, mida te kasutate, siis selle malliga te mitte kuidagi ei saa täpsemalt kui 1 graad, nii et järelikult 1 graadi täpsusega. Ja need tulemused, mis me siin arvutamisel saame, siis ümardame kõik nii, et tulevad meil tulemuseks siis täisarvud. Sellepärast, et mitte kuidagi te ei saa näiteks märkida paperile või paperile mõõta malli abil näiteks nurka 47,3 graadi. No loomulikult veel hullem, kui te tahate mõõta
47,26 kraadi. Nii et siis, kes seda teha tahab, siis loomulikult ma soovin meelekindlust siin ja vastupidavust, aga kindel on see, et seda te tehtud ei saa. Nii et ikka loomulikult siis võtame täiskraadi täpsusega. Ja kui me need arvutused nüüd kõik ise ära teeme, siis me saame sellise tulemuse. Et sektori nurk hinde 1 puhul on 32 kraadi. Hinne 2, mäletate, hinnet 2 oli meil veerand kõikides hinnetes, näete 17 tükki. Ja nurk loomulikult on siis veerand täis pöördest, eks ole. Ongi nurk 90 kraadi. Hinne 2, 25 korda esines meil hinne 3 kõige sagedamini. Järelikult vastav sektori nurk on ka siis kõige suurem. Ja näete, kuna hinne 1 esines 6 korda ja hinne 5, 7 korda suhteliselt üksteise lähedal on need sagedused, siis need nurgad on ka üksteise lähedal. Näete, nad ei ole väga palju üksteist erinevad. 5 kraadi on siis erinevus. Ja nüüd on meil siis kõik tehtud ja nüüd jääb üle siis hakata joonestama sektordiagrammi. Nii et sektordiagrammi joonestamiseks loomulikult me joonestame kõigepealt siis ringjoone ja mõõdame siis täiesti suvalisest kohast ühe raadiuse ning hakkame siis järjest mõõtma nurki 32 kraadi, 90 kraadi, 132 kraadi, 69 kraadi ja 37 kraadi. Muide jääb üle, see on viimane sektor, seda teie enam ei mõõda. Tähendab, mõõta võite küll, aga siis mõõdate, kas see viimane sektor tuleb teil sellise kesknurgaga 37 kraadi. Ja me saamegi nüüd kohe edasi vaadata. Näete, kui te olete joonise õigesti teinud, siis see pilt, mis seal tekib, on siis selline. Ja et näete, sektoreid tekib 5 tükki, 1, 2, 3, 4 ja 5. Ja selleks, et see sektordiagramm oleks siis loetav, märgitaks siis vastavate sektorite sisse, siis ka näete, hinde 3 sektor oli meil, näete siin selline, hinnet 3 oli meil kõige rohkem 25 tükki. Ja võime loomulikult kirjutada ka siia selle arvu 25, aga siin on pannud siis protsentides, nii et mida te siis eelistate, kas absoluutarvu või siis suhtelist sagedus panete siin protsentides, nii et need arvud võib siia sektorisse juurde märkida, kuid kindlasti tuleb märkida see, et missugusele hindele see sektor vastab. Vastasel juhul ei ole võimalik seda diagrammi lihtsalt lugeda. Ja näete, kõige vähem on meil hinnet 1, nii et kükkametsad lapsed on päris tublid. Ja see sektor, näete, on ka siin pildi peal kõige väiksem. Hinne 5 oluliselt juba suurem, näete, kohe silmaga näha, et kui nurk on ka, näete, nurk on 5 kraadi võrra suurem. Ning hinde 2 ja hinde 4 puhul, näete, on näha, et hinnet 2 on rohkem, sektor on suurem ja siin nurk siis raadiuste vahel on siis 90 kraadi. Nii et näete, olemegi siis nende arvutamise tulemusena saanud valmis sektor diagrammi. Viimane ülesanne statistika kohta ja ikka me mängus Kükametsa kooli 9. klassi lõpetajad. Näete, nüüd on siis diagrammil 9. klassi eksami tulemused ja tuleb koostada siis sagedustabel, kui eksami sooritas 68 õpilast, nii et näete, oletame, et kooli juhtkond esitas siis haridusametile sellise sektordiagrammi, nagu te siin näete, aga sellel sektordiagrammil on üks oluline puudus, nimelt ei ole siin ju, näete, õpilaste arvu, mitte kusagil näha, et mitu õpilast mingisuguse hinde sai, on ainult protsendid. Ja teine häda on veel hullem, vaadake, hinde 4 juures ei ole isegi protsente mitte kirjas.
Nii et meie esimene samm on siis, näete siin praegusel juhul, tegeleme natukene siis taastamistööga, kui see võimalik on. Meil on vaja nüüd teada saada, mitu protsenti õpilaste sai hinde 4. Mõni ütleb, et kuulge, kerime nüüd videot natuke tagasi ja vaatame, et seal on andmed olemas. On küll, aga me oleme juba nii nutikad, et me suudame ilma videot tagasi kerimata ka välja arvutada. Kuidas me teada saame? Vaadake, kõik hinded kokku annavad meile ilmselt 100%. Ja? Mitte keegi jäänud hindamata ja mitte keegi pole saanud 2 korda hinnatud, nii et järelikult 100%. Ja näete, kui me 100%-st 10% lahutame, 9 lahutame, 25 lahutame ja 37% lahutame, siis me saame teada, et hinde 4 saanud õpilaste arv on siis järelikult 100% miinus 10%. Loomulikult me võime seda peast teha, aga ma panen selle tehtes ja meelega kirjatel on võimalik pärast ka vaadata. Nii lahutame 25% ja lahutame 37%. Ja kui me nüüd teeme selle tehte, loomulikult lasku arvuti peal arvutades, ärge nüüd mingil juhul vajutage niimoodi, et te vajutate 100, toksite 100 ja siis vajutate protsendi märgile, siis see tulemus tuleb teile midagi seal väga müstilist ja te ei saagi midagi normaalselt kätte. Ja teeme lihtsalt siis arvutuse 100, lahutame 10, lahutame 9, lahutame 25 ja lahutame 37. Tulemuseks saame 19%. Nii et näete, hinde 4 saanud õpilast hulk on siis siin teada. Ja nüüd on me kõik protsendid käes. Ning kuna 68 õpilast meil eksami sooritas, siis loomulikult me saame siis näete kõik tulemused nüüd siis teada. Loomulikult me oleks saanud tegelikult ka, kui päris aus olla. Ma alguses natukene luiskasin teile, et seda protsentiga veenda teid arvutama, oleks saanud ilma hakkama. Kuna me teame, et 3 saanud õpilaste hulk on 37%, siis me saame ju välja arvutada, mitte õpilast sai 3. Täpselt sama 2, täpselt sama 1 ja täpselt sama 5. Ja vaadake, kui need õpilased on teada, siis nii-öelda teadmata kadunud õpilased, keda pole siis veel arvesse võetud, järelikult langevad siia sektorisse. Ja me oleks selle teada saanud, aga näete, me tegime sellise väikese arvutuse ka nüüd ära. Ja nüüd, kuna meil on teada, siis näete osakaal protsentides, siis järelikult ega meil midagi muud üle ei jäägi. Me peame 68-st leidma 19%, 37% ja nii edasi. Ja teeme ära. Nii et kampaania teeme ära, alustame seekord hindega 5. Ja näete 10% 68-st, aga loomulikult me ei saa ju võtta 6,8 õpilast, järelikult me peame ümardama siis üles poole. Nii et näete 68-st 10% 6,8 tuleb see arvutuslikult, aga meie kirjutame siis siia praegusel juhul 7. Hinne 4. 19% 68-st. Nii et näete, hinde 4 on saanud õpilast arvu, saame teada 68 ja kui me tahame teada 19%, siis me korrutame lihtsalt 0,19-ga ning vaatame ära, mis me siit saame. 68 korda 0,19 ja tulemuseks on 12,92. Loomulikult me peame siis panema siia tulemuseks siis 13 õpilast, nii et 12,9 tuli meil siit. Aga siia kirjutame 13 õpilast, hinde 3 saanud õpilased, otsime üles, näete 37%, järelikult 68 korrutame 0,37-ga. 37%.
ning jällegi ilmselt me peame ümardama, tuleb meil 25,16 ehk siis 25,2. No ei taha keegi selle 0,2 õpilas nahas olla, nii et järelikult näete 25 õpilast. 5, 4, 3 on arvesse võetud, et mitte enam midagi nüüd sasse ajada, siis vaatame enne hoolega üle, mida me arvutame. Hinne 2, selle me saame peast teha, selle arvutuse 25% tuleb 17 õpilast, nii et me tehet ei pea siia kirjutama. Aga kui me soovime, palun väga, kirjutame 68 korda 0,25 ja tulemuseks saame 17. Nii et näete, paneme siia siis kirja 17 õpilast. Ja lõpetuseks siis hinne 1. Nende õpilaste osakaal on meil 9% kogu õpilaste hulgas, siis Kükametsa kooli 9. klassi lõpetajate hulgas. Nii et 68 korda 0,09. Ja kui me selle tehte nüüd ka nüüd ära teeme, siis me saame tulemuseks 6,12, mis tähendab seda, et tuleb siis 6,1 õpilast enam vähem. Ja kirja paneme 6. Ning näete, me peame tegema jällegi sellise asja, et me peame nüüd igaks juhuks need arvud siin kokku liitma, et kas meil tuleb 68 kokku ja vaatame, kas meil tuleb või ei tule. 7 ja 13 on 20, 20 ja 25 on kokku meil siis 45. 45 ja näete, siit tuleb siis veel 23 juurde, 45, 23 kokku 68. Et igaks juhuks tasub üle kontrollida, sest et ümardamine on väga selline kahtlane asi ja kui te seal ümardamise midagi kahe silma vahele jätate, siis te võite saada, et eksami sooritas 68 õpilast, näete, nagu ülesande tekstis on antud, aga kui te hakkate tegema siin, näete, sagedustabelid, siis hinnete, näete, hinne 5, 4, 3, 2, 1 ja siis, kui te hakkate siit kokku liitma, siis tuleb välja, et teil on üks õpilane vahepeal juurde tekkinud või mis hullem üks õpilane vahepeal ära läinud, nii et isegi pole seda vahepeal märganud. Sellega me nüüd ka statistika osa käsitlemise lõpetame, nii et kui nüüd veel mõne sõnaga üle korrata, et mida te siis peate kindlasti oskama teha, siis esimene, loomulikult te peate oskama koostada variatsiooni rida. Nii et variatsiooni rida siis. Teiseks peate oskama leida aritmeetilist keskmist. Aritmeetiline keskmine selleks siis te võtate lihtsalt kõik arvud liidate kokku ja jagate siis nende suurust arvude arvuga, mis teil parasti seal on, nii et aritmeetiline keskmine. Kolmas mood, ehk siis kõige sagedamini esinev suurus. Neljandaks mediaan. Mediaani me saame leida variatsiooni rea järgi. Et kui meil on variatsiooni rida kirja pandud, siis mediaan paikneb meil siin keskel, temast vasakule ja paremale poole jääb arve siis ühe palju. Juhul kui on paaritu arv liikmeid ja kui on paaris arv liikmeid, siis võtame kaks keskmist. Liidame kokku, jagame kahega. Ja loomulikult ikkagi statistika puhul on tähtis see, kuidas me oma uurimise tulemused või siis arvutuse tulemused inimestele esitame. See tähendab seda, et me peame oskama siis koostada tulpdiagrammi. Peame aru saama ka sellest, et millal on kasulik või mõistlik tulpdiagrammi kasutada. Et näiteks kui mõni suurustest on teistest oluliselt suurem, et sel juhul tulpdiagrammiga pole nagu eriti midagi peale hakata, või kui andmed on palju, näiteks on seal üle 10 juba, et siis tulpdiagramm muutub üsna selle kirjuks ja seda jälgimine on keeruline. Ja teine diagrammi liik siis sektordiagramm. Sektordiagrammi puhul loomulikult näete, meil on arvutustööd üsna palju, aga selle tulemuse me võime selline öelda visuaalselt päris kena saada, nii et eksamiks
ikka vaadake mõlemad üle, et oskate koostada andmete järgi tulpdiagrammi ja siis sektordiagrammi. Ning nende, kui on antud teile siis sektordiagramm või tulpdiagramm, et te oskate ka siis neid andmed sealt sektori pealt või siis tulpdiagrammi pealt välja lugeda. Et selleks harjutamiseks loomulikult sobivad näiteks ajalehes ilmunud sektordiagrammid, tulpdiagrammid ja neid näete tihti ka telerist, nii et tegelikult asi, mida igapäeva elus läheb päris tihti vaja.